Shalom teman-teman sekalian, salam berkat dan salam sejahtera saya ucapkan. Selamat bertemu di dalam siri Memimpin Seperti Yesus, Leading Like Jesus. Semoga saudara-saudari semua sehat dan ceria di dalam Tuhan. Dan kita akan sama-sama mempelajari 7 dasar yang penting yang boleh kita pelajari daripada Yesus. Kita telah mempelajari dasar seperti yang pertamanya, identiti sebagai seorang pemimpin. Yang keduanya, panggilan sebagai seorang pemimpin. Dan yang ketiganya, mengendalikan krisis sebagai seorang pemimpin. Saudara-saudari, dasar-dasar ini adalah sangat penting di dalam kehidupan kita. Jikalau kita mempraktikkan dasar prinsip ini, saya percaya kita akan berjaya sesuai dengan rancangan Tuhan di dalam hidup kita. Apakah kita mau berjaya di dalam Tuhan, teman-teman sekalian? Tentu jawapannya ya, bukan? Hari ini kita akan sama-sama masuk ke dalam bahagian keempat, iaitu memilih pasukan. Nah, saudara-saudari, apabila kita memimpin, pressure ataupun tekanan dan tanggungjawab menjadi sesuatu yang normal. Salah satu keistimewaan sebagai seorang pemimpin ialah kita mempunyai peluang untuk memilih sesiapa sahaja yang boleh berada di dalam tim kita. Sama ada tim untuk pelayanan di gereja, ataupun tim untuk bisnes, ataupun tim untuk pekerjaan kampung kita, ataupun tim untuk NGO dan sebagainya. Apa yang perlu ialah kita berdoa kepada Tuhan, tim member yang sesuai untuk tujuan yang telah Tuhan sediakan untuk kita. Kita harus partner dengan Tuhan di dalam membuat keputusan ini. Amin, saudara-saudari. Kita memerlukan hikmat Tuhan. Izinkan saya katakan, di dalam kita memilih volunteer di dalam tim kita, kita harus berhati-hati jikalau skill seseorang itu lebih daripada karakternya. Maksud saya ialah karakter adalah lebih penting daripada skill. Karakter seperti kesetiaan, ketersediaan dan kesediaan untuk diajar. Faithfulness, availability and teachability. Di dalam Lukas 6:12 sampai 16. Pada masa itu Yesus naik ke bukit untuk berdoa. Semalam-malaman dia berdoa kepada Allah. Setelah hari siang, Yesus memanggil murid-muridnya dan daripada mereka itu, dia memilih 12 orang yang digelarnya Rasul. Simon yang dinamanya Petrus, dan Andreas saudaranya, Yakobus dan Yohanes, Filipus dan Bartolomeus, Matius dan Thomas, Yakobus anak Alfius, Simon yang disebut orang Patriot, Yudas anak Yakobus, dan Yudas Iskariot yang menjadi pengkhianat. Wow, saudara-saudari, Yesus berdoa semalaman, dan doalah adalah langkah yang paling penting di dalam kita bertanya kepada Tuhan, siapakah yang harus kita pilih untuk tim yang baru kita. Kadang-kadang kita terlalu cepat menerima orang yang pertama yang ingin menyertai tim kita tanpa mengambil masa untuk meneliti dengan lebih mendalam. Jangan kita memberikan keadaan terdesak kita menentukan pembinaan pasukan kita. Persoalannya, saudara-saudari, di dalam kita berdoa dan memilih apakah kriteria pilihan ataupun selection kriteria yang harus kita lakukan untuk membina tim yang kuat. Boleh saya cadangkan 7 kriteria yang praktikal dengan saya simpulkan di dalam 7C di dalam bahasa Inggeris. Dan C yang pertama ialah karakter. Seperti yang saya katakan, karakter adalah sangat penting di dalam seseorang itu menjadi seorang pemimpin. Apakah dia menunjukkan servant leadership quality ataupun quality kepimpinan kehambaan? Apakah mereka boleh dipercayai dengan tugasan yang akan diberikan dan sentiasa menepati janji? Dan C yang kedua ialah competence. Competence adalah tentang kemampuan dan kecekapan seseorang itu. Ia adalah berkenaan dengan skill yang dia ada dan untuk melakukan tugasan yang disediakan. Jikalau seseorang tersebut mempunyai karakter yang sedia untuk diajar dan mempunyai skill, dia mampu akan menjadi seorang yang lebih akan berjaya untuk masa hadapan. Amin, saudara-saudari. Dan C yang ketiga ialah chemistry. Chemistry di sini adalah berkenaan dengan keserasian seseorang itu dengan kita dan dengan tim member kita. Keserasian seseorang dengan tim leader dan tim member yang lain adalah lebih penting di dalam kita membina pasukan yang high performance. Apakah seseorang tersebut senang disukai ramai, ataupun apakah seseorang tersebut akan mengakibatkan suasana tim yang baik dan sebagainya. Dan yang kelima ialah core values.
adalah penting juga untuk kita mengetahui core values seseorang tersebut. Nilai teras seseorang itu adalah penting supaya keserasian team member akan menjadi lebih mudah. Amin, saudara-saudari. Dan yang kelima, C yang kelima ialah courage. Adalah berkenaan dengan keberanian seseorang tersebut. Apakah dia sanggup untuk mengambil risiko? Apakah dia pernah menunjukkan iman kepada Tuhan di dalam dia menempuh cabaran baru dan sebagainya. Dan yang keenam ialah capacity. Capacity di sini adalah berkenaan dengan capacity emosi ataupun emotional capacity. Sebagai seorang pemimpin, seorang tersebut haruslah mempunyai kemampuan untuk mengendalikan stres dan tekanan. Dan yang terakhir, C yang terakhir ialah calling. Calling adalah berkenaan dengan panggilan Tuhan. Apakah kita jelas dengan panggilan Tuhan di dalam hidup kita? Dan jikalau seseorang itu belum lagi percaya kepada Tuhan, soalannya adalah apakah komitmen mereka untuk tugasan yang baru yang akan diberikan? Apakah kurnia mereka selaras dengan panggilan Tuhan dan selaras dengan komitmen mereka? Saudara-saudari, di dalam kepimpinan, salah satu kegembiraan yang amat sekali ataupun kesakitan juga yang amat sekali adalah mengenai pengalaman membangun pasukan. Skill kepimpinan pasukan boleh sedikit sebanyak menjayakan sesuatu projek, tetapi untuk kita menjadikan tim kita high performance, kita haruslah mempunyai hubungan yang transparent, tulus dengan satu sama lain. Tim yang high performance, tim yang berprestasi tinggi adalah tim yang kedua-duanya sekali, saudara-saudari, task oriented and relational oriented, iaitu berorientasikan tugas, iaitu tim yang berorientasikan perhubungan. Kedua-duanya sekali, saudara-saudari. Maksud saya, di dalam kita membina tim, bukan saja kita fokus kepada tugas yang ada dan melakukan yang terbaik. Tim juga haruslah mempunyai perhubungan yang lebih dalam, ketulusan dan kepercayaan, transparansi and trust di antara satu sama lain. Barulah tim yang kita bina mempunyai capacity untuk melakukan yang terbaik untuk Tuhan, to make a difference in the world. Hari ini Tuhan mahu mengingatkan kita di dalam kita mempelajari bagaimana memimpin seperti Yesus. Bahagian keempat, membina tim yang high performance. Kita memerlukan pertolongan Tuhan. Kita memerlukan kebijaksanaan Tuhan. Kita memerlukan campur tangan Tuhan. Amin, saudara-saudari. Mari kita berdoa. Tuhan, kami telah renungkan hari ini tentang dasar kepimpinan Yesus yang keempat, yaitu membina pasukan. Hari ini kami minta pertolongan Tuhan untuk kami mempraktikkan prinsip yang telah kami pelajari. Pimpin kami di dalam kami berdoa dan memilih tim member yang berdasarkan kriteria 7C yang telah kami pelajari. Terima kasih Tuhan, kerana Engkaulah Tuhan kami, kerana Engkau telah memberikan kami yang terbaik. Dan semua ini kami doakan di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. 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 Terima kasih saudara-saudari. Sampai kita bertemu sekali lagi. Tuhan memberkati. Shalom.